Ævintýrin gerast á Suðurlandi. Fylgist með þættinum á sunnan. Hægt að leggja inn pöntun? Já, já. Þú tekur bara bunka með þér. Við erum bara hér, við gerum bara það sem okkur finnst gaman. Og svo tínir þú í pokan og við vigtum. Að sunnan með Margréti Blöndal og Sighvati Jónssyni á miðvikudagskvöldum á N4. Rjóminn er engu líkur. Gott í matinn frá MS.